Shalom, selamat malam buat kita semua jemaat GBKP Cengkareng, di mana pun kita berada, baik yang ada di ruang gereja ini maupun yang ada di rumah masing-masing. Puji Tuhan, hari ini, pada malam hari ini kita bertemu kembali di Pekan Doa, kebaktian Pekan Doa pada hari yang pertama. Sungguh sukacita hari ini kita bisa memulai ibadah lagi, ibadah Pekan Doa, meskipun masih dilakukan secara online, tapi itu diharapkan tidak mengurangi sukacita kita. Karena ketika kita berdoa bersama Tuhan, ketika kita berdoa, kita akan melakukan hubungan berkomunikasi dengan Tuhan yang membuat kita lebih dekat dengan Tuhan. Untuk itu, kita senang bertemu dengan Tuhan kita. Kita mau angkat pujian pada malam hari ini dengan bangkit berdiri. Kita bersama-sama bangkit berdiri. Kita mau mengangkat pujian, "Senang Ukurku Jumpa Ras Yesus, Senang Ukurku, Haleluya." Kita bisa bertepuk tangan bersama-sama. Ras-ras sikataken, "Senang ukurku jumpa ras Yesus. Senang ukurku jumpa ras Yesus. Senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory, haleluya, glory, ersurak-surak muji Tuhan. Haleluya, glory, haleluya, glory, puji Yesus rasa lalap." Musik memuji Tuhan. Mari bersama-sama dengan anggota keluarga kita, kita menaikkan pujian ini sekali lagi. Senang ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhan. Mari kita naikkan haleluya glory. Haleluya glory. Haleluya glory. Ersurak-surak puji Tuhan. Haleluya glory. Haleluya glory. Puji Yesus. Mari kita katakan lagi, haleluya glory, haleluya glory. Haleluya glory, haleluya glory. Ersurak-surak puji Tuhan. Haleluya glory, Haleluya, glory. Puji Yesus rasa lalap. Puji Yesus rasa lalap. Puji Yesus rasa lalap. Kita boleh duduk kembali. Hari ini tema kita adalah pengajaren kerna ertoto. Doa besar kuasanya bagi kita. Apapun keadaan kita, biarpun banyak masalah yang melanda kita, banyak pergumulan yang harus kita hadapi, tapi jika kita berdoa bersama Tuhan, kita berdoa kepada Tuhan dengan kesungguhan hati, biarpun masalah itu masih tetap ada, tapi minimal itu mengurangi beban kita untuk hidup di dunia ini. Untuk itu, doa itu mengubah segala sesuatu. Doa orang benar bila didoakan akan besar kuasanya, akan berdampak bagi kita. Mari kita renungkan pada malam hari ini sebelum kita masuk ke rangkaian ibadah kita. Kita mau mengangkat pujian, "Saat keadaan sekelilingku ada di luar kemampuanku, ku berdiam diri mencari-Mu. Tetapi doa mengubah segala sesuatu." Kita mau mengangkat pujian ini. Saat keadaan sekelilingku ada di luar kemampuanku, ku berdiam diri mencari-Mu. Doa mengubah segala sesuatu. Saat kenyataan di depanku mengecewakan perasaanku, ku menutup mata memandang-Mu, sebab doa mengubah segala sesuatu. Doa orang benar bila didoakan dengan yakin, besar kuasanya. Dan tiap doa yang lahir dari iman berkuasa menyelamatkan. Seperti mata air di tangan-Mu mengalir ke mana pun Kau mau, tiada yang mustahil di mata-Mu. Doa mengubah segala sesuatu. Mari kita angkat pujian ini sekali lagi. Kita mau merenungkan bersama-sama bahwa doa itu memiliki kuasa yang sangat besar. Oleh sebab itu, hari ini kita diajak untuk bersama-sama dengan keluarga kita ataupun dengan siapa pun kita berada saat ini. Mari kita menaikkan doa kita, mari kita memohon kepada Tuhan, karena Tuhan akan selalu mendengarkan doa kita. Dan jawaban Tuhan, ya dan amin. Mari kita mengangkat pujian ini sekali lagi, "Saat keadaan sekelilingku ada di luar kemampuan." Saat keadaan sekelilingku ada di luar kemampuanku, ku berdiam diri mencari-Mu. Doa mengubah segala sesuatu. Saat kenyataan ada di depanku mengecewakanku. Mari kita menutup mata memandang Tuhan. Kenyataan di depanku mengecewakan perasaanku. Ku menutup mata memandang-Mu, sebab doa mengubah segala sesuatu. Doa orang benar bila didoakan dengan yakin, besar kuasanya. Dan tiap doa yang lahir dari iman berkuasa menyelamatkan. Seperti mata air di tangan-Mu mengalir ke mana pun Kau mau, tiada yang mustahil di mata-Mu. Doa mengubah segala sesuatu. Doa mengubah segala sesuatu. Doa mengubah segala sesuatu. Perpulungen Tuhan, sope sibenaken pekan doa berngi si pemena enda, mari sipenangkih lebe pertotonta, ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, i bas paksa enda Tuhan, reh kami ngataken bujur man baNdu, i ja igejapken kami i bas lias ras perkuah ateNdu, enggo temanindu kegeluhen kami i bas sada wari enda. Bage pe Tuhan, kami si hadir i bas gereja enda, enggo ka temanindu i bas perdalanen kami, janah bage pe kerina perpulungenndu si ngikuti live streaming enda. Enda pe Tuhan, ngataken bujur kami i bas penemanindu kegeluhenna sada persada. Bapa si ni Surga, i bas berngi pemena enda ibenaken kami pekan doa kami. Pasu-pasundu kebaktin kami enda Tuhan, pasu-pasundu kerina si muat bagin i bas ngelai i bas wari enda. Pasu-pasundu organis, song leader, bage pe tim multimedia kami. Gelahna arah pelayanenna kerina Tuhan, termulia gelarNdu saja. Terlebih Tuhan, nandangi pertua kami, Pertua Bapa Cakra Barus, si sebagai liturgos i bas berngi enda Tuhan, Kam si masu-masu ia Bapa, gelahna pendahin si iampeken man bana banci idalankenna alu mehuli, janah kebaktin enda pe banci ertorosen Bapa, janah la erkesalahen. Terlebih nandangi pendeta kami, Pendeta Asni Labru Tarigan Tuhan, si nehken kataNdu i bas berngi enda. Kam si masu-masusa Bapa, gelah kataNdu si rehna i bas Kam nari, banci iangkai kami, terlebih Tuhan, banci pe ipakeken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Bagenda me Tuhan, toto ras sembah kami, reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Mari rende kita i bas Kitap Ende-enden nomor 468, bait 1 ras 2, Tuhan demi aku salu kataNdu, siendeken alu ipandu song leader. Tuhan demi aku salu kesaNdu. Tuhan, demi aku salu kesanNdu. Pusuhku bagi tambe kubaba ku pancurNdu. Tuhan, demi aku salu kesanNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Pusuhku bagi tambe kubaba ku pancurNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Sikataken bujur man Tuhan Dibata erkiteken iberekenNa kesempaten man banta lako ndalani Pekan Doa GBKP tahun 2022. Kenca kita ndalani pra Pekan Doa i bas jabunta sekalak-sekalak, seh ka me paksana ras ka kita ndalanisa i bas perpulungenta. I bas wari pemena enda man banta isehken persinget pengajaren kerna ertoto. Persinget enda mabai kita tetap tutus erlajar ertoto, dingen ndalankenca i bas kegeluhen erdandanken pertoton e, si mpersadaken kita ras Dibata si mada geluhta. Mari dage sipetenang pusuhta, sibengketi kebaktinta enda. Alu mehamat, perpulungen ipindo tedis, mari sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 359, bait 1 si endeken dua kali. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, pujilah Ia. Kerina bangsa-bangsa, pujilah gelarNa. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, pujilah Ia. Kerina bangsa-bangsa, pujilah gelarNa. Kebaktin berngi si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa inganta nehken pertoton. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus si ngajari kita ertoto. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegeh kita ertoto, segedang-gedang geluh. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Invokasio ibuat i bas Pilipi 4 ayat 6. Ola aru atendu kerna kai pe, tapi i bas kerina pertotonndu, pindolah man Dibata kai si iperlukenndu. Janah pindolah rusur man baNa alu pusuh si dem pengataken bujur. Malem kal ateta i bas pengajaren Dibata, gelah tetap kita erpengendes dingen ertoto bas geluhta. E maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 61 bait 1 ras 3, ipandu song leaderta, enggo jumpa ras perkuah ate. Jumpa ras perkuah ate, metunggung gia aku lang. Iban si e la aku mate, e maka ateku megedang. Perkuah ate Tuhan kin, perkuah ate Tuhan kin, makana aku terkelin, makana aku terkelin. Perkuah ate Tuhan nari, penalemenku saja e. Kupuji Tuhan e gundari, si nginget aku lalap me. E maka la suturku pe, e maka la suturku pe, ikutken lalap Tuhan e, ikutken lalap Tuhan e. Alu mehamat, perpulungen banci kam kundul. Pertoton e me kegeluhen. Enda kari sibelasken secara responsoria, lit kari ialoi perpulungen, bage pe ialoi sekalak bapa, bage pe ialoi sekalak nande, bage pe ialoi sekalak anak. Mari sibenaken. Kupuji Kam, o Tuhan, sebab Sebab enggo ikelinindu aku. La ipediatndu imbang-imbangku megombang man bangku. O Tuhan Dibatangku, erlebuh aku man bandu mindo penampat, e maka ibahanndu aku juah-juahen. Ipulahindu aku i bas kuburen nari. Aku enggo i bas dalan kempak doni kematen, tapi ipegeluhndu aku mulihi. Endaikenlah puji-pujin man Tuhan, o kam kerina si patuh. Ingetlah perbahanen Tuhan si badia, katakenlah bujur man baNa. Pernembeh atena kentisik ngenca, kiniulinna tetap asa umur geluhta. Iluh mambur i bas berngi si gelap, tapi kenca matawari mbincar erpagi-pagi reh keriahen. I bas kesenangenku ningku i bas ukurku, la ndigan pe aku talu. Sabap mehuli Kam kempak aku, o Tuhan. IbahanNdu aku desken benteng si ideleng-deleng. Tapi kepeken cebuni Kam man bangku, e maka mbiar aku. O Tuhan, erlebuh aku man bandu, mindo perkuah atendu. Begiken min pertotonku dingen mekuah min atendu, sampati aku, o Tuhan. Kedelenku enggo isalehkenNdu jadi keriahen, e maka landek-landek aku alu meriah. E maka la aku nggit sinik, kuendeken puji-pujin man bandu. Tuhan, Kam kap Dibatangku, lalap kukataken bujur man bandu. Sipuji Tuhan alu kegeluhenta, i bas Kitab Ende-enden nomor 412, bait 1 ras 2. Bas toto. Bas toto kuendesken geluhku, ku Tuhan si njayam kegeluhen. Begiken min pingko-pingkongku, Tuhan, latih berat baban kegeluhenku. Ku bas tanNdu kuendesken geluhku, kuampeken me kerina susahku. Jaga kawali aku, o Tuhanku, la ula ndabuh i bas dosa aku. Kinata kegeluhen manusia i bas ertoto, mari sibelasken secara responsaria ras perpulungen. Kegeluhen manusia megati kurang ngangkai kerna ertoto. Si enda erdandanken kurang erlajar kerna ertoto. Kurang ngelakoken pertoton. Ertoto langa jadi kesemalen geluh. Tuhu-tuhu kurang denga kal kita ertoto. Tuhan, ngaku kami maka lenga bo tangkassa iangka kami kerna ertoto. E maka kurang kal kami ertoto, kurang kami ercakap-cakap ras Kam. Siakuken kepelekenta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 362, bait 1 ras 2, Alemi Dosangku. Alemindu aku bas dosangku, alemindu aku bas lepakku, o Tuhan sasapi, o Yesus sasapi. Alemi dosangku. Si la payo dem i bas geluhku, ngaku aku bandu, o Yesusku, o Tuhan sasapi, o Yesus sasapi, alemi dosangku. Alu mehamat, perpulungen banci kam tedis. Pengalemi dosa si mabai manusia ngangkai pengajaren kerna ertoto. Dibata enggo nai reh i bas Kristus. Enggo ijadikenNa manusia jadi teman Dibata. Dibata la mperkiraken kelepaken manusia. Janah man banta enggo iendeskenNa berita perdamen e. Korintus 5 ayat 19. Sicidahken ketepaten ukurta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 269 bait 1 ras 2, Enggo Masap Dosangku. Enggo masap dosangku, kerina perban dareh Yesus. Malem ate tendingku, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si ngelini tendingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Kerna perbandare Yesus, labo perban bujurku. Kerina perbandare Yesus, o dare Tuhanku, si ngelini tendingku, badia geluhku. Kerina perbandare Yesus. Perpulungen banci kam kundul. Mari sidengkehken persembahan pujian i bas kategorial Mamre nari. Ipersilahken kami. Terpuji gelar Dibata arah persembahan pujian si penangkih Mamre-mamre kekelengenta. Perpulungen kekelengen Tuhan, sepaksana kita ngaloken Kata Dibata. Mari sipebulat ukurta guna kita ngaloken Kata Dibata. Ras kita ertoto. Bapa, enggo ipersadandu kami i bas kebaktin pekan doa berngi si pemena enda. Seh me paksana kami ngaloken KataNdu, Tuhan. Mari Bapa, pasu-pasu kemahenndu i bas nehken KataNdu. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ndengkehkenca, gelah tuhu-tuhu, Tuhan, KataNdu si ialoken kami mpetangkas man kami, ras mpengasup kami ertoto man baNdu, sentudu ras peratenNdu. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami ras aloken kami KataNdu. Reh kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si ialoken kita, i bas kita ngelakoken kebaktin pekan doa berngi si pemena enda, ibuat i bas padan si mbaru nari, e me i bas Injil Matius nari, Matius bindu 6 ayat 5 seh 15. I teruh judul perikop kerna ertoto. Ogeken kami man banta bagenda Kata Dibata isuratken. Adi ertoto kam, ola bagi kalak si pekulah-kulah. Kalak si pekulah-kulah e megati tedis ertoto i rumah-rumah persembahen, bage pe i simpang-simpang gelah iidah kalak. Inget, ia lanai ngaloken upah i bas Dibata nari. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintun, jenari ertotolah man Dibata si la iidah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Bage pe adi ertoto kam ola mulih-ulih bagi kalak si la nandai Dibata, si la nandai Tuhan. Ia erpengakap maka adi gedang pertotonna ibegiken Dibata kap. Tapi kam, ola bage. Sabap, ope denga ipindondu enggo leben ieteh Bapandu kai si perlukenndu. Dage bagendalah nindu ertoto, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu. Seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Adi ialemindu salah kalak, salahndu pe ialemi Bapandu si i Surga ka nge. Tapi adi la ialemindu salah kalak, salahndu pe la ialemi Bapandu. Enda me Kata Dibata si ialoken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, subuk kita si bas gereja enda, bage pe kam kerina kekelengen kami ras kekelengen Tuhan, si ngikuti kebaktin pekan doa enda i rumah masing-masing. Ikataken kami mejuah-juah man banta kerina, janah arapen ras toto kami tetap lit kemalemen ate ras keriahen ukur i bas kita. E tetap lalap pengarapen kami nandangi kita. Sebab adi tetap lit kemalemen ate ras keriahen ukur, i je tetap sigejapken pengarak-ngarak Tuhan e. Perpulungen kekelengen Tuhan, megati kita megiken, tah pe mungkin enggo pernah sibelasken, bahwa pertoton e, doa itu adalah nafas hidup orang Kristen. Memang ini pernyataan seorang tokoh reformator, yaitu Johannes Calvin. Nah, pertanyaannya bagi kita, penungkunen man banta, adi kin ninta pertoton e kesah napas hidup man banta, e kai antusenna? Kai nge ertina? Kai nge ertina pertoton adi bage pemahamenta ma bage? Doa itu napas hidup orang Kristen. Ini mau menyatakan bagi kita bahwa doa bukanlah semata-mata agar kita memperoleh sesuatu dari Tuhan. Bukan. Tetapi karena doa adalah tanda ketergantungan kita kepada Tuhan. Em harus ipahami, adi ninta pertoton e kesah kegeluhen kalak kiniteken. Berarti doa itu bukan semata-mata ketika ada keinginanku maka aku berdoa, tidak. Tapi itu kita mau katakan wujud ketergantungan kita kepada Tuhan. E maka ndai, i bas bahan khotbahta kataken, adi kam ertoto ula mulih-ulih ya. Bagi kalak si lanai Dibata, memang payo ya. Bagin khotbahta enda, Matius 6 ayat 5 seh 15, situhuna masuk ke dalam bagian besar, yaitu Matius 6 ayat 1 sampai ayat 18. Itu berkaitan dengan tiga kewajiban agama yang paling penting di orang Yahudi. Berkaitan dengan tiga kewajiban agama yang paling penting dari orang Yahudi. Kai e, ayat 1 sampai 4 dari pasal 4 kerna mere, kerna sedekah. E maka masuk bagin renungenta i bas pekan doa si pemena enda kerna ertoto, karena berdoa. Baru masuk ayat 16 sampai 18 kerna berpuasa. Ini tiga kewajiban agama yang paling penting bagi orang Yahudi. Tapi lit kritiken ibereken Yesus, kai e, perdiateken. Kerna mere, bas ayat 1 ras 2. Nina Yesus, "Ingetlah, ola ilakokenndu aturen agamandu i lebe-lebe kalak si nterem alu tujun gelah idah kalak. Sabap adi bage ibahanndu la kam ndat upah i bas Bapandu si i Surga." Maka ayat 2 nina Yesus, "Dage, adi mere kam man kalak musil, ola gejek-gejekken bagi kalak si pekulah-kulah i rumah-rumah persembahen, ntah pe i tengah dalan. Sebab kalak si pekulah-kulah e tujunna gelah ndatken pujin." Nah, itu yang mau dikritik Tuhan. Hampir sama dengan kaitan ertoto, Matius 6 ayat 5. Adi ertoto kam ola bagi kalak si pekulah-kulah. Kalak si pekulah-kulah e megati tedis ertoto i rumah-rumah persembahan, bage pe i simpang-simpang gelah iidah kalak. Untuk dapat pujian. Lalu bagin kerna berpuasa pe, nina Tuhan, "Adi erpuasa kam," ayat 16, "ola peberjut-berjut ayondu bagi kalak pekulah-kulah. Kalak pekulah-kulah ipeberjut-berjutna ayona bagi kalak melihe, gelah ieteh kalak ia erpuasa." Itu kritikan yang diberikan Yesus kepada orang Yahudi yang sangat taat akan aturan agamanya, tapi adi la hati-hati jatuhnya kepada pekulah-kulah. Penonjolan diri, kesombongan, bangga karena bisa memberikan persembahan, bangga karena banci ertoto alu gedang ras ulih-ulihina, bangga ia adi ia banci erpuasa. E maka adi soal ertoto, i bas ayat 5 ndai, "Adi ertoto kam ola bagi kalak si pekulah-kulah," nina Tuhan. Ini kan mau menunjukkan show up ya, mempamerkan diri ya, ingin menunjukkan ketutusenna erkiniteken gitulah. Nah, ayat 5 dari bahan renungan kita ini dibandingkan dengan Lukas 18, banci ndu kari i rumah ya. Lukas 18 ayat 10 sampai 14. Di situ Yesus katakan ada dua orang pergi ke Bait Allah untuk berdoa, sekalak kalak Parisi, sekalak kalak pemungut cuke. Orang Farisi itu berdiri dan berdoa dalam hatinya begini. Orang Farisi itu berdiri dan berdoa dalam hatinya begini, "Ya Allah, aku mengucap syukur kepada-Mu karena aku tidak sama seperti semua orang lain. Bukan perampok, bukan orang lalim, bukan pejinah, dan bukan juga seperti pemungut cukai ini. Aku berpuasa dua kali seminggu, aku memberikan sepersepuluh dari segala penghasilanku." Adi kita megi pertoton kalak Parisi enda, ise nge jadi senterna? Ise nge jadi fokus ia ertoto? "Ya Allah, aku." mengucap syukur kepada-Mu karena aku tidak sama seperti semua orang lain. Bukan perampok, bukan orang lalim, bukan pejinah, bukan juga seperti pemungut cukai ini. Aku berpuasa dua kali seminggu. Aku memberikan sepersepuluh. Fokusnya bukan lagi Tuhan, kan? Fokusnya aku. Tetapi pemungut cukai itu berdiri jauh-jauh, bahkan ia tidak berani menengadah ke langit, melainkan ia memukul dirinya dan berkata, "Ya Allah, kasihanilah aku orang berdosa ini." Lalu Yesus katakan, orang ini pulang ke rumahnya sebagai orang yang dibenarkan Allah, dan orang Farisi itu tidak. Em si jadi perlu perhatinta i bas kita mengketi pekan doa enda. Ula kari erkiteken enggo jadi suatu kebutuhen kita ertoto, lanai bo Dibata si puji kita, tapi penonjolan diri, jatuhnya ke pekula-kula. E maka nina Tuhan, "Adi ertoto kam, bengketlah kam ku bas kamar." Maksudnya apa? Untuk kita bisa menyadari diri, biarlah kita berdoa kepada Tuhan. Karena situhuna ini berkaitan dengan relasi, bukan show up. Seperti di awal tadi kami katakan, doa itu bukan meminta, semata-mata bukan meminta, tapi ketergantungan kita. Agama Kristen itu bukan kumpulan ajaran. Kita bukan sebatas katakan, "Lakukan perintahnya, jauhi larangannya." Enggak sebatas itu. Semua agama memang begitu. Lakukan perintahnya, jauhi larangannya. Kita enggak sebatas itu. Kita, i bas kekristenan enda, hubungenta ras Dibata adalah relasi antara anak dan bapa. E maka kan nina Yesus, "Dage bagendalah nindu ertoto." Apa kata Yesus? "O Bapa kami." Pakai kata Bapa kan? Agama mana yang mengajarkan Tuhannya dipanggil dengan Bapa? Tapi pakai kata kami, bukan "O Bapangku." Jadi Allah ini milik semua orang. Nah, dari doa itu diharapkan relasi kita itu semakin membawa kita bukan mengubah Tuhan, tapi mengubah kita menjadi serupa dengan Tuhan, menjadi seperti yang Tuhan kehendaki. E maka, pertoton si ikataken Yesus, pertoton doa Bapa kami si megati enggo ibelasken perdiateken. Dage bagendalah nindu ertoto, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga." Fokusnya Allah dulu kan. Pemuliaken Dibata lebe kan, ngejapken maka Dibatanta e Dibata si erkuasa man banta kan. Dan ditutup dengan pernyataan yang sama, "Ola min kami ibaba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami i si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan ras kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna." Kita mulai dengan merasakan kuasa kasih Tuhan, mengagungkan Tuhan, baru dari situ kita meminta kebutuhan kita. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Lalu mengingat relasi kita dengan sesama kita. Alemi min salah kami bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Lalu minta tuntunan Tuhan dalam perjalanan hidup kita. Ola min kami baba Kam ku bas percobaan, tapi olangilah kami dur si jahat nari. Dan semua itu kita naikkan karena kita percaya, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Enda ate ipersingeti mulihi man banta, mpersingeti si lupana perpulungen kekelengen Tuhan. Jangan kita jatuh seperti orang Farisi, fokusnya kepada apa mauku. Memang payo, lit dua kelompok yang memahami kerna ertoto enda. Kelompok yang pertama menyatakan bahwa doa segala-galanya. E maka ertoto saja kita, la padah kita erdahin. Serahken saja man Dibata. Dibata kari menyediakenca. E me pernah turiken kami sada ilustrasi, cinken ulihi kami, lit sekalak anak perana, erteman-teman ia kan. Erjabu atena. E maka jumpaina orang tua temanna e, orang tua si diberu. Sungkun bapa si diberu e, "Kam, kai nge dahinndu? Maka enggo pang kam berencana erjabu?" "Lenga lit, Om. Tapi aku yakin Tuhan menyediakan segala sesuatunya. Adi enggo erjabu kam kari, ja rencanandu tading? Lenga eteh, Om, tapi aku yakin Tuhan menyediakan segala sesuatu. Adi lit bage kalak ndahi kam, Mamre kami, Moria kami, uga nge akapndu? E maka reh nina bapa ndai, "Oh, adi bage la kusetuju, Nak." "Ih, adi bage uga nari, enggo cocok kal kuakap ras anakndu e, Om," nina. Yakinlah kam, Tuhan yang menyediakan buatmu pasangan hidupmu. Kita enggak sebatas mengatakan Tuhan menyediakan segala sesuatu. Doa itu tidak menggantikan otak kita, tidak menggantikan tangan kita, tidak menggantikan kaki kita. Doa itu membawa kita untuk melakukan yang Tuhan kehendaki. Jadi lit si ngatakenca adi bage ertoto saja kita. Dibata kerina ndungisa, enggak. Tapi ada yang skeptis. Doa itu kalau lagi kepepet. Kalau lagi kepepet baru berdoa. Yang penting usaha dulu. Lakukan dulu. Pakai otot, pakai otak. Kalau nggak bisa lagi, ya sudah. Enggak. Melalui doa Bapa Kami yang diajarkan Yesus, doa itu bukan sebatas permohonan, tapi relasi. Bapa kami. E si maba kemalemen ate man banta. Maka mari perpulungen kekelengen Tuhan, arah enda sada anugerah si luar biasa si bereken Tuhan man banta. Marilah kita mengkoreksi doa-doa kita. Sekali lagi katakan kami, doa itu bukan semata-mata meminta sesuatu dari Tuhan, tapi wujud ketergantungan kita kepada Tuhan. Sehingga di akhir doa Bapa Kami, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Ini harus menjadi penekanan buat kita. Bahwa dengan doa yang diajarkan Tuhan, kita mau katakan, Bapa kami si ni Surga e, Bapanta si ni Surga e, satu-satunya yang empunya kerajaan, kekuasaan, dan kemuliaan. Itu yang harus menjadi keyakinan buat kita. Bila ada yang lain, berarti kita sudah memberhalakan yang lain itu. Jadi, adi sikatakan, "Karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya," ini mau mengatakan bahwa yang kita hampiri itu adalah orang yang punya kuasa atas hidup kita. Yang kita hampiri itu, yang kita datangi dalam doa kita itu adalah orang yang mempunyai kuasa atas hidup kita. Memang kita mengalamatkan doa kita kepada Bapa si ni Surga. Bapa yang Maha Pengasih, Bapa yang Maha Pengampun, Bapa yang mau mengampuni dosa-dosa kita. Tapi ingat, awas, jangan sampai terjebak bahwa Allah kita itu juga berkuasa, penuh kemuliaan, dan Dia yang punya takhta. Oleh karena itu, jangan permainkan Dia. Jangan duakan Dia. Jangan perlakukan Dia dengan sembarangan. Sehingga kita akan tetap belajar setia kepada Tuhan. Karena Tuhanlah yang berkuasa atas kita, yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Perpulungen, apakah doa dan sikap kita menyaksikan kerajaan-Nya? Mencerminkan kebaikan, kebenaran, keadilan, dan keselamatan yang Tuhan telah berikan? Atau sebaliknya, doa dan sikap kita menyembunyikan kedengkian kita, kepalsuan kita, kesemena-menaan kita? Apakah doa dan sikap kita tunduk menaati kuasa-Nya, kuasa Bapa si ni Surga, senantiasa berusaha meletakkan Tuhan di latar depan, bukan di latar belakang, labo bagi gundur teruh papan? Menempatkan kehendak-Nya di tempat paling utama dan rencana-Nya di pusat kepedulian kita? Atau sebaliknya, doa dan sikap kita sekedar menyelubungi ambisi, egoisme, dan egosentrisme kita? Apakah doa dan sikap kita mencerminkan kemuliaan-Nya, sehingga perbuatan baik kita nyata di hadapan semua orang dan mereka memuji nama Bapa yang di surga, atau sebaliknya, Kita hanya mencemari kekudusannya. Membuat orang mencemooh namanya. E maka berat situhuna ya. Di ayat 14 ras 15. Adi ialemindu salah kalak, salahndu pe ialemi Bapandu si i Surga ka nge. Tapi adi la ialemindu salah kalak, salahndu pe la ialemi Bapandu. Karena Dia punya kerajaan, kuasa, dan kemuliaannya. Allah kita Allah Maha Pengampun. Terus la ateta ngalemi salah kalak, berarti kita bukan anaknya. E maka labo alemina. Itu sangat berat. E maka lit ngawan perpulungen e, tiap kali pertoton doa Bapa Kami, bagin e la belaskenna. Bagin e la belaskenna, alemi min salah kami, bagin alemi kami salah kalak kami la belaskenna, lewatkenna. E lenga aku ngasup, e Tuhan. Itu kan berarti kita suka-suka kita kan. Karena doa itu membentuk kita untuk kita melakukan yang Tuhan kehendaki. Gak gampang memang. Tapi atau dengan kerendahan hati kita katakan, "Pengasup kami, Bapa. Ajari kami, Bapa. Tek kami, pelan-pelan, berproses." Adi dendam kita e, dendam e enggo mulai menipis. Rawa e lanai mis senggol kenca, mis merawa, enggo mulai berkurang. Itu kekuatan doa itu. Yang mengubah kita bukan mengubah Tuhan. Doa tidak berfungsi untuk menggantikan tangan, kaki, dan otak. Kita masih harus bekerja dan berpikir, bukan cuma berdoa. Doa bukan metode untuk memaksa Allah mengikuti kemauan kita. Sebaliknya, doa adalah pernyataan betapa kita rindu melaksanakan kehendak-Nya. E maka kalak Kristen labo pernah ngatakenca, "Ubah min kehendak-Mu, Tuhan." Tidak, jadilah kehendak-Mu. Doa harus mendorong dan membuat kita melakukan yang Tuhan kehendaki. Semoga di kebaktian pekan doa enda kita berproses, agar kita ula tading arah lebe. Sudah lama kita jadi Kristen, tapi biakta bagi si gelgel ndube. Berubahlah kita dengan kita semakin tekun berdoa. Kita semakin tekun berdoa bukan menjadi orang pekulah-kulah, bukan untuk menyombongkan diri, untuk memperlihatkan bahwa kita orang yang rajin berdoa dan setia, tidak. Kita tekun berdoa karena kita menjalin relasi dengan Bapa kita dan memampukan kita melakukan yang terbaik. Selama pekan doa ini, kita akan dibimbing untuk itu. Semoga kita bisa berproses. Karena mulai minggu besok, hari besok, Senin, temanya ertoto ras ulih pertoton. Wari peduaken, sorry. Wari peduaken ertoto ras pengakun. Wari peteluken ertoto ras pengarapen. Wari peempatken ertoto ras pengalemen salah. Wari pelimaken ertoto i bas kiniseran. Wari peenemken ertoto ras puasa. Wari pepituken ertoto ras kegeluhen. Semoga selama pekan doa ini kita berproses. Ula kita ketadingen nake. Mari kita berikan kesempatan waktu kita selagi Tuhan berikan bagi kita, sehingga kita semakin berkenan bagi kita. Tekunlah berdoa untuk semakin serupa dengan Kristus, sebab doa bukan mengubah Tuhan, tapi mengubah kita agar semakin serupa dengan Kristus. Amin. Dibata si masu-masu kita. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu, pengasup kami Tuhan. Gelah kataNdu e la mabai kami nirangi Kam, tapi njemba kami ngaturken waktu kami tetap ertoto man baNdu. Sebab pertoton e labo terjeng lit sura-sura kami, tapi kami ertoto man baNdu erkiteken ketergantungen kami man baNdu, Kam Bapa kami si erkeleng ate man kami. Ras pengasup kami gelah tuhu-tuhu Bapa. Kam si mada kinirajan, Kam si mada kuasa, Kam si mada kemulian e, si pengasup kami ngelakoken si ngena ateNdu. Bujur Tuhan. Enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, enggo sialoken kata Dibata, mari sirespon kata Dibata e, alu radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sokel iamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petulariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Masmur 50 ayat 13. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini. Tupung kita ngendesken persembahenta man Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 202, bait 1 ras 3, Ernalem Gelah man Yesus. Ernalem gelah man Yesus kula ukur tendingku. Endesken geluhndu baNa, keleng ateNa bandu. Ernalem gelah, tutus min gelah. O Yesusku, anakku, ernalem gelah. Ola lupa ertoto baNa, ras kataken bujur pe. Mbue kapen pemereNa, ola lupa kita e. Ernalem gelah, tutus min gelah. O Yesusku, anakku, ernalem gelah. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sipenangki pertoton persembahen ras sapata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, bereNdu kesempaten kami nehken pengataken bujur kami. Sebab tep-tep kali kami nehken persembahen i je ipersingeti kami mulihi, maka kerina si lit i bas kami, uluna i bas Kam nari. E maka malem meriah ukur kami bereNdu kesempaten kami ngataken bujur man baNdu. Aloken persembahen kami enda, Tuhan, bagi bau si merim si ngena ateNdu. Ajari gerejaNdu makekenca gelah reh tangkasna kuasa keleng ateNdu. Janah bere gegeh kengasupen man kami nggejapken ras ngidah pasu-pasu Tuhan si tetap maler ku bas kegeluhen kami, si mabai kami ngasup tetap ngataken bujur i bas kerina dampar kegeluhen kami, susah senang, sehat sakit, suka duka. Janah tambah-tambahi gegeh man kami, guna banci kami reh ngasupna jadi pancur keleng ateNdu. Bapa si ni Surga, pasu-pasu tep-tep ngawan ni perpulungenNdu, subuk si ngikuti i bas GBKP Runggun Cengkareng berngi enda, bage pe belang-belang GBKP, gelah ngawan ni perpulungenNdu tetap tutus ngaloken pengajaren kerna ertoto. Ketika kami berdoa kepada Tuhan, mampukan kami untuk mendengar suara Tuhan, arah kataNdu, si mabai kami reh ngasupna ertoto bagi si ngena ateNdu. Janah pengasup kami njadiken diri kami, labo terjeng diri kami saja si itotoken kami, tapi bereken kami diri kami guna kami jadi pendoa sapaat, notoken sapih-sapih kami, sima-sima kami, rikut ras gerejaNdu. Tuhan, tuhu melala dahin kami, tapi berikan kami hati dan kemampuan guna banci kami ngaturken waktu pemereNdu, semaka tetap lit waktu guna kami ertoto, ercakap-cakap ras Kam. Alu bage terjalin relasi si mehuli ras Kam, si mabai kami reh ngasupna ngelakoken si ngena ateNdu. Labo lit gegeh kami, adi kin la Kam Dibata kami si pengasup kami. Terlebih kami semakin bertumbuh, semakin serupa dengan Kristus. Terutama ngasup kami ngalemi salah kalak, bagi Kam, Bapa kami, enggo ngalemi salah kami. Bapa si ni Surga, i bas pekan doa berngi si pemena enda, radu ras kami notoken daerah pekabaren Injil Klasis Sibolangit, Runggun Basukum, Runggun Batu Sanggehen, ras Runggun Buluh Hawar. Daerah pekabaren Injil Klasis Lubuk Pakam, Kuta Rumah Liang, Runggun Tanjung Raja, Kuta Bah Kuningen, Runggun Lubuk Pakam, Kuta Bah Buntu ras Deleng Gerat, Runggun Durian Tinggung, Kuta Pintu Angin, Runggun Gunung Meriah, ras Kuta Gunung Paribun, Runggun Kilometer 95. Ras daerah pekabaren Injil Klasis Dairi, Sibira, Sigalingging, Pakpak Bharat, Silalahi, ras Pangururan. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu Tuhan, i jajaran Klasis Sibolangit, Klasis Lubuk Pakam, Klasis Dairi. Bere gegeh kengasupen, gelah reh mbarna kataNdu, reh tangkasna kuasa keleng ateNdu, reh tambahna kalak si ngaloken keselamaten. Alu bage malem meriah ukurna erdibataken Kam. Pengasup Tuhan, bere gegeh, bentengi alu KesahNdu si Badia. Bage pe ertoto kami kerna gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng. Pasu-pasu gerejaNdu, Tuhan. Bere gegeh kengasupen nandangi serayanNdu, pertua diaken pendeta, rikut pertua diaken emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KKR, rikut ras tim-tim si lit i bas gerejaNdu, raduken ras ngawani perpulungenNdu. Gelah tuhu-tuhu, Bapa, kami punya hati untuk saling mendoakan. Karena topangan doa sangat menguatkan i bas kami ndalani kegeluhen enda. Tuhan, pasu-pasu anak-anakNdu ngawani perpulungenNdu. Subuk si ngikuti kebaktin pekan doa berngi enda bage pe si lenga ngikutisa. BerekenNdu Kesah Kinirsadan ku tengah-tengah jabuna, Tuhan. BereNdu kejuah-juahen, keriahen ukur, kemalemen ate. BerekenNdu kesehatan si mehuli, berekenNdu rejeki si simpar, ras berekenNdu gegeh kengasupen, gelah anak-anakNdu ngawani perpulungenNdu GBKP Runggun Cengkareng mereken dirina jadi pancur keleng ate Tuhan. Tuhan, ajari kami, gelah ula kami terjeng anak-anakNdu si mindo saja, tapi la kami nggit jadi pancur keleng ateNdu. Terjeng i bas sura-sura kami, reh kami ku Kam, adi sehat-sehat kami, tadingken kami Kam, pedauh biak si bage bas kami. Bujur Bapa si ni Surga. I bas paksa enda pe ertoto kami kerna kekelengen kami, Pertua Emeritus kami, Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti ras naras Bapa Rivel Ginting, i bas ia ndalani kegeluhenna, i bas pemulihen kesehatenna, tetap ukurna, sebab tek ia Dibata sekawalna. Allah tidak jauh dari dia. Allah hanya sejauh doa, sedekat tarikan nafasnya. E me bai kekelengen kami enda reh semangatna ndalani kegeluhen enda. Bujur Bapa si ni Surga, ertambah-tambah kesehatan kekelengen kami enda. Bere gegeh man keluarga i bas ngadap-ngadap. Ertoto pe kami Tuhan kerna pelaksanaan kebaktin pekan doa berngi peduaken i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng, bage pe belang-belang GBKP. I tengah-tengah gerejaNdu GBKP Cengkareng pagi ilakukan secara virtual Zoom, i ja pelayan firman Pendeta Yunus Bangun ras si ngelai Pertua Diaken Sektor Roma, Tuhan si masu-masu. Ras kami ngawani perpulungenNdu Tuhan, pegegehi kami, seh maka aturken kami waktu kami. La kal ate kami ketadingen i bas pekan doa enda. Godaan, tantangan pasti lit, pengasup kami untuk kami banci Tuhan ngaturken waktu, ikut kami bas pekan doa berngi peduaken, berngi pepagi. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan, pasu-pasu bangsa ras negara kami. Alu kuasa Tuhan, tetap dame Tuhan ringan bas bangsa kami, tetap terjaga kiniersadan bas bangsa kami. Bapa si ni Surga, pasu-pasu anak-anakNdu si ngelai Kam i bas kebaktin pekan doa berngi enda, subuk pertua diaken, pendeta, song leader, organis, multimedia, bage pe anak-anakNdu Mamre kami, si enggo nehken persembahen pujin man baNdu Tuhan. Malem meriah ukur kami, tambah-tambahi gegeh man kami kengasupen, guna tetap ngasup ngelai Tuhan. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Tuhan Jesus nehken pengajaren man bandu kerna ertoto. Erpadan aku, Tuhan, tetap nggeluh i bas pengajaren kerna ertoto, gelah payo kuangkai ras kudalanken i bas kegeluhen. Pengangkan kerna ertoto mabai kam tutus notoken diri, jabu, sangkep nggeluh, ras kerina manusia bage pe tinepa Dibata si deban. Erpadan aku, Tuhan, njadiken ertoto jadi kesemalen nggeluh, gelah geluhku tetap ersada ras Kam, ersada ras kerina manusia, bage pe ersada ras kerina tinepaNdu. Marilah sipeteguhi perpadanenta alu kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 252, Bapa Kami si ni Surga. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadiami, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min bagi peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken kami nakan cukup, bas wari si sendah enda, alemindu salah kami, bagi nialemi kami salah kalak si lit man kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si ilat nari. Kam kap si mada kinirajan bage pe kuasa ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Marilah ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si nekah-nekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengketilah kegeluhenndu, dingen tetaplah aloken pengajaren kerna ertoto, guna jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kebaktinta enggo banci idungi alu mehuli, sope situtup kebaktinta enda, mari ras kita i bas saat teduh, saat teduh si benaken. Perpulungen banci kam kundul kerina. Kami atas nama runggun ngataken bujur man kerina perpulungen si enggo ikut ngikuti pekan doanta i bas wari pemena enda, janah bujur pe man bandu mamre kami si enggo mereken pujin i bas wari sendah. Bage pe man kerina si ngelayani i bas wari enda, man bandu pendeta kami, Pendeta Senila Pertarigan, bage pe man bandu pertua kami, Pertua Bapa Cakra Barus, ras bage pe organis, song leader ras tim multimedia. Jumpa ka kita i bas wari pepagi, pekan doa wari peduaken, ibenaken jam 19.30 secara virtual Zoom, ielai Pertua Diaken Sektor Roma, bage pe sebagai pengkhotbah Pendeta Junus Bangun. Jadi bagendam tambahan momo man banta kerina, selamat beristirahat ras Salom. Senang ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory, haleluya, glory, bersorak-sorak puji Tuhan.